bienvenidos a este nuevo video y hoy vamos a grabar mi bike check. Y vamos a empezar con mis puños, que son unos primos. No sé el modelo, la verdad no me sé el modelo, pero ya se están acabando. El otro todavía está muy bueno. Bueno, los Barents son unos PG Bikes Cholo de aluminio, muy buenos. Mi manubrio es un S&M Signature Charlie Crunchlish medida 9, muy bueno, me gusta mucho su geometría. El poste es un Premium, aquí dice Premium. Enfoca, se enfoca, ahí está, Premium. Mi horquilla, hasta donde me dijeron, es Colony de tapón, que por cierto el tapón está medio mortal. Los valeros son unos Neko, que la tapita ya la pinté en color rosa. La masa es una Quanta de Birlos, ya me ha durado mucho tiempo. Nomás le cambié los valeros y ahí anda. Tengo el par de aros Alex Supra. Par de llantas Innova medida 2.3. Pues apenas las conseguí, así que vamos a calarlos a ver qué tal si. En PEX traigo este de aquí de atrás, es Gorilla, y el de adelante derecho es Gorilla, y este el izquierdo es Mongoose, y el de atrás también es Mongoose cromado. El cuadro es un Boston, este viene marcado. No salió. De aquí de las patas. Aquí viene marcadito de las patas, a ver si enfocan. Ahí está, Boston. Y ahora el asiento es un Gorilla. El tub pivotal es Boston. En el centro traigo unos pedales Cool Dakota Rush, muy buenos. Traigo unas palancas FCA 19 milímetros spline bidireccionales. Traigo un plato Odyssey La Guardia de 25 tiempos, muy bueno. Valeros son unos de los Chafamex. Traigo una cadena GBN de medio eslabón color cromado. Igual que adelante traigo llanta Innova y aro Alex Supra. Y mi masa trasera es un Odyssey Clutch, muy bueno la verdad. Apenas, ¿cuánto tiempo llevo con él? ¿3 semanas? 3 semanas. ¿3 semanas? ¿4 semanas? 3 semanas o 4. Y pues no ha tenido ningún problema. Si quieren conseguir alguna pieza de buena calidad, esta es la tienda donde la conseguí. Me mandaron una calca. Ahí se llama la tienda Buffalo Riders, o la pueden encontrar en esta otra tienda. Muy confiable. Hacen envíos a toda la república, según yo. Y pues vamos a darle a un bike. Este es otro día, ayer ya no pude seguir, por decirse, como que ya no quise subir aquel video porque duramos mucho tiempo y se me hace un poco aburrido. ¿Cuánto tiempo duramos? 12 minutos. Sí. 12 minutos más. Así que este video lo vamos a dejar de material para otro video, pero pues este fue mi bike check. Espero les haya gustado. No se olviden suscribirse, darle like, activar la campanita de notificaciones para que les llegue cuando suba video. Y les voy a dejar mi Instagram por aquí, por acá, una captura para que vayan a seguirme y decir qué videos quieren o
¿De qué otras cosas quieren que hagamos?